Meki lo masigi, Pak, mega tujuanna. Engkasi mabbici. Apa je mala lo marengkalinga paccarama. Na iya tu paccarama masuk kanan keluar kiri. Harapang itu masuk kanan keluar kiri, berarti laloi. Ku masuk kanan keluar kiri, berarti laloi. Iya degaga harapang ku loki marengkalinga ceramah, masuk kanan keluar kanan, berarti lantangi. Jadi Bapak Ibu sekalian, iya ko engka to podangnga koro, Pak, masuk kanan keluar kiri, maka ada harapan itu. Bangsamu itu degaga harapan, apa masuk kanan keluar kanan, lantangi. Ini Bapak Ibu sekalian, liuji itu paliuji ki. Iya tona tu marajji, Pak, setang mallinoe. Kedua rupa mi setang ko Penrang, mallino dena mallino. Ampe makkeda ayat minal jinnati wan nas. Iyanatu ampai ku meki tama ilala bolata, Pak, tambah-tambai tellu surah. Bapak Ibu, tambah-tambai tellu surah. Akan disampaikan oleh Al Ustaz Muhammad Lukman Laisa, S.Pd., M.Pd. Beliau selaku penyuluh agama Islam Kecamatan Mattiro Soppeng. Kepada Al Ustaz disilakan, kepada Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang kami muliakan, yang kami doakan, Bapak Camata atau yang mewakili, mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kami muliakan kakanda kami, kakak kami, Bapak Lurata beserta jajaran pemerintah setempat yang hadir, Babinkamtibmas, Bapak Babinsa Palingkungan, mudah-mudahan pemerintah setempat dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kami muliakan Al Ustaz yang membacakan ayat suci Al-Quran, para imam, pegawai sara yang hadir, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, ketua panitia pelaksana, dan seluruh jamaah Isra wal Mi'raj yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya jawab pertanyaannya Palingkungan tadi, Kakanda Sainal. Kadai Ustaz, agaro bedana miraja sibawa maulu? Iya ku maulu, Bapak Ibu sekalian, tau makanja tappa'na, tau madodong tappa'na, tama maneng masigie. Apa iya ku maulu, ada orang datang nasaba pappoji nabawa. De nisseng kada aga napoji. Ya, tania jawab. Iya ku miraja, Bapak Ibu sekalian, memang tania pappoji ibawa iku miraja. Bukan hanya sebatas cinta atau suka, tapi mesti tappa. Apa iya ku miraja nami muakkalangi pada nalettu. Tapi Mi'raj itu, Bapak Ibu sekalian, dengan penuh keyakinan tappa pole ri Puang Allah Ta'ala. Kedua taroki koro spandue Isra Mi'raj. Aga bettuanna Isra? Perjalanan. Aga to bettuanna miro? Perjalanan juga. Kalimat yang beda tapi maknanya sama. Isra, perjalanan ke samping. Mi'raj, perjalanan ke atas. Jadi agamana tikkeng ero, de'gaga laing kecuali teppe pole ri Puang Allah Ta'ala. Makanya ayatnya dimulai yang dibacakan oleh Ustaz tadi, Subhanallah. Apa itu kumitaki agaga makanja, mette timutta makkeda Subhanallah. Kami di pesantren dulu, Bapak Ibu, diajar itu. Di pesantren dulu kami diajar ada namanya kalimat-kalimat thayyibah. Iyaro yaseng kalimat-kalimat thayyibah, kalimat maponco tapi maknanya sangat luar biasa. Mitaki agaga makanja, makkeda timutta Subhanallah. Sukkuruki, mette timutta makkeda Alhamdulillah wa syukurillah. Dalam keadaan berbahayaki, mette timutta makkeda la haula wala quwwata illa billah. Mitaki agaga makalallaing, mette timutta makkeda astagfirullah. Tapi kalau nakennaki abala, mette timutta makkeda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Magero Puang Allah Ta'ala napammulai aya'e di peristiwa Isra wal Mi'raj ini dengan Subhanallah. Allah ingin mempertaruhkan maha kesuciannya. Melo mabbattua makkedai, iya perjalananna miraja'na Nabitta bukan campur tangan manusia, di luar dari akal manusia, maka dikatakan Subhanallah. Tiga oleh contoh pabua. Kita singkat-singkat di pemadalan wenni. Ya, betul, Pak. Ya. Iya, ku to bangun masigi, butuhki modal loppo. Mesti pelaksanaannya berat. Tidak ada membangun masjid dengan satu minggu tabbangun masjid. Jadi membangun masjid modal loppo, pelaksanaannya berat. Itu ibadah itu. Ada juga ibadah, de'na matanre modala'na, tapi pelaksanaannya berat. Ibadah apa? Berpuasa. Iya, ku meki mappuasa, de'na matanre modala'na. Tapi pelaksanaan puasa berat. De'na kena iyaro bawang itaro dakkata anu sengetta. Mata, telinga, kaki, tangan, semua dipuasakan. Karena arti dari puasa adalah menahan. Tapi ada ibadah, Bapak Ibu, de'gaga modala'na, pelaksanaannya juga ringan. Ibadah apa, Ustaz? Subhanallah. Yang makkedaki ibu-ibu, ayo ibu-ibu, Subhanallah walhamdulillah. Wala quwwata illa billah. Itappu asanna Puang Allah Ta'ala, de'na suddoita maringat topa. De'na pakkamajaki falurata ku makkedaki subhanallah. Laingngerra Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, de'na pakkamajaki palura. De'gaga modal massu. Leifutara pilang-pilangngi, subhanallah, subhanallah. Namo wekke sisabbu mentappu itu, de'gaga pakkamajana. Maka di sini Bapak dimulai, subhanallah. Memang mabbattua makkeda Puang Allah Ta'ala, iya ku iya memang paggangka, de'gaga mulle malangika. Anu maringeng ku Puang Allah Ta'ala memang paggangka. Apa itu de' nawedding yattuang ili alewe, apa engka mappaggangka yase'na attuangetta. Saya sering sampaikan kalau masuk ke Mattasia di Salo. De' nawedding yattuang alewe, Pak. Benneng yattuangi alewe. Degaga na dottoro malasa ko puskesmas e. Tapi tama-tama muki gare ko puskesmas e. Engka bidang perawat dottoro ko ri laleng pabbolokang. Yakku akkalami ipake, aga tosi muala bolokang, sonrokko pabburae. Ampa de' nawedding yattuang alewe. Maka setiap apapun yang kita dapatkan, nikmat yang kita dapatkan, maka tidak lepas dengan nama Allah, subhanallah, walhamdulillah, wa syukurillah. Maringan, de' ifakkamaja kiro. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Fazkuruni," yakku mingngarrang, aku ingngarrang tokko. Ud'uni, millauki, walekki, musukkuruki, kutambai. Kakkero. Amman yujibul mudtarra idza da'ahu wa yaksifus su'a. Anroi je to saloe pame makkalimanna kutannia ko ri Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampaiye tappata bupae tallu onroanna yappangoloang tappatae. Tome massempajang yappangoloangi ri kiblae. Ibarat ku tolo kamponna tau na tome massempajang, degaga isappa pertama kecuali kibla. Anroi arang kiblae, yappangoloangi tappae ko. Loki tana Makkah, yala hajjitta, yappangoloang tappae ri Ka'bae. Tapi ku to millau ri Puang Allah Ta'ala, iyakka dua limatta mappala, yappangoloang tappae ri pala limae. De'gaga illau, de'gaga sompa, kecuali Puang Allah Ta'ala. Maka di kalimat ini yang pertama adalah subhanallah, maha suci Allah. Lanjut Bapak Ibu sekalian. Subhanalladzi asra. Dari ayat ini Bapak Ibu, Rasulullah itu diperjalankan, tania Nabitta jokka. Apabila Nabitta jokka, kendaraan yang paling cepat pada masa itu adalah unta, dan ukurannya Bapak Ibu, 2 bulan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ketika Nabi pulang kembali, maka mesti 4 bulan Bapak Ibu sekalian. Tapi Nabi diperjalankan, tania Nabitta jokka. Marepe yang kalinga contoh, tapi de' namarigaga pakkoli-koli. Saya tinggalkan kampungku tadi Tosulo, mengaji radio di masjid. Saya sholat isya, Pak, di Masjid Muhammadiyah. Jadi, de' to naganna setengah jam saya perjalananku dari kampung masuk Pinrang Kota. Contoh-contohnya, ternyata, Bu, ada semut ikut di kantongku, lompat tadi pas di depannya Masjid Muhammadiyah. Siruntui bere-berena to langngae, siba bere-berena to sawittoe. Akkeda bere-berena to sawittoe, engka wita bere-bere makalallaing. Makalallaing modele'na, makalallaing to saddi loga-logana. Makkutanani bere-berena to sawittoe. Contoh-contoh ya, Pak, gaga si makkeda manengka bere-bere mabbicara. Maka to tu tau pada memang contoh. Takkeda bere-berena to sawittoe. Bere-bere polonroki, makkeda bere-bere pole Kalangnga. Sianna mulamai mangaji radioe. Sianna mulattu tama Isa. Oh, bora mana bere-berena to sawittoe, pabbalengngi bere-bere pole langngae. Siga pai ko lattu. Makkeda bere-berena to langngae, eh, to bere-bere to sawitto. Aja makkeda ka pabballea. Iya ku iya jokka pole Langnga tama Penrang, siminggu de' pakulattu. Tapi iyaro iya, maccioka ko kantong jasna Ustaz Lukman, ampai masiga kalattu. Aggorai sininna bere-bere to sawitto makkeda, nappai tama akkalangnge, apa maccio ko Ustaz Lukman. Makkotoni Nabitta, Bapak Ibu. Nabitta ipajokka ri Puang Allah Ta'ala satu kendaraan yang dikenal dengan kendaraan buraq. Itu kendaraan buraq, Bapak Ibu, maaf, melebihi kecepatan cahaya yang kita pandang malam ini. Dan buraq, de' naciddi dipancaji ko Puang Allah Ta'ala. Begitu banyak buraq yang Allah ciptakan, dan pada saat itu, Pak, malaikat Jibril mengumumkan di hadapan para buraq-buraq yang lain, suatu saat nantinya di antaramu engka tu matu nakendarai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada satu buraq, Pak, nangkalingana iyaro makkeda engka matu yang dikendarai oleh Rasulullah. Buraq itu tidak pernah main-main. Buraq itu tidak nyaman tidur, makan, dan minumnya. Karena hanya terus bertasbih meminta kepada Allah. Ya Allah, begitu banyak buraq yang Engkau ciptakan, yang diumumkan oleh malaikat Jibril, di antaranya salah satunya akan dikendarai oleh Rasulullah. Saya minta, ya Allah, biarkan diriku yang dikendarai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya, Pak, lemas, tidak makan, tidak bagus minumnya, tidurnya, karena tasbih, doa, salawat kepada Rasulullah. Tibalah saatnya perjalanan Rasulullah, malaikat Jibril memandang satu buraq yang begitu lemas. Dan Jibril bertanya, "Wahai buraq, mengapa engkau tidak seperti dengan teman-temanmu? Sehat, main-main." Maka buraq mengatakan, "Jibril, bagaimana saya mau main-main? Bagaimana saya mau bagus makan dan minumku? Ketika engkau umumkan di antara kami akan dikendarai oleh Rasulullah. Di saat itu, wahai Jibril, saya bertasbih, berselawat, berdoa, meminta kepada Allah. Saya tidak peduli dengan kesehatanku, tapi yang saya perhatikan adalah doaku kepada Allah. Mudah-mudahan saya yang dikendarai oleh Rasulullah." Maka Jibril mengatakan, "Hari ini engkaulah yang terpilih yang dikendarai oleh Rasulullah." Saatnya pada saat dulu, Pak, ia sakit, tapi ketika disebut nama Rasulullah, dikendarai oleh Rasulullah, di antara buraq-buraq lain-lain yang jatuh sakit, maka ialah satu-satunya buraq yang sehat karena cintanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini, Bapak Ibu. Pak, ada manusia yang kita rindukan sampai malam ini, Pak. Tiada lain adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada manusia yang telah dulu-duluan menanti umatnya, yang di manakah Rasulullah mengatakan, "Wahai sahabatku, tahukah engkau makhluk yang paling mulia di hadapanku dan makhluk yang paling kurindukan?" Sahabat bertanya, menjawab dan mengatakan, "Bukankah makhluk yang engkau rindukan? Bukankah makhluk yang begitu mulia, ya Rasulullah, adalah para malaikat Allah?" Rasulullah menjawab, "Tentu malaikat mulia karena ia dekat dengan Allah. Tapi masih ada makhluk yang paling mulia, wahai sahabatku." Seluruh sahabat menangis dan mengatakan, "Ya Rasulullah, bukankah makhluk yang paling mulia, makhluk yang paling engkau rindukan itu kami sahabatmu ini, ya Rasulullah?" Rasulullah tunduk dan menangis, memandang wajah satu persatu sahabatnya dan mengatakan, "Wahai sahabatku, tentu engkau mulia, tentu engkau kurindukan. Engkaulah yang menemaniku menegakkan kalimat la ilaha illallah. Tapi sahabatku, masih ada makhluk yang paling kurindukan, paling kucintai, dan paling mulia." Semua sahabat menangis dan berkata, "Ya Rasulullah, siapa makhluk yang paling mulia itu? Ya Rasulullah, siapa makhluk yang paling mulia itu?" Rasulullah tambah menangis dan meneteskan air matanya dan mengatakan, "Makhluk yang paling mulia itu, wahai sahabatku, ketika saya meninggal dunia, ketika saya tinggalkan dunia, makhluk itu akan hidup di dunia. Makhluk itu tidak pernah memandang wajahku. Makhluk itu tidak pernah duduk di sampingku. Makhluk itu tidak pernah berbicara denganku. Tapi dia cinta kepadaku, dia beriman kepadaku. Segala sunnahku dia hidupkan, segala perintahku dia laksanakan, termasuk adalah salat. Tiada lain adalah umatku yang tidak pernah memandangku, tapi cinta dan melaksanakan perintahku. Itulah makhluk yang paling mulia dan sangat kurindukan, Bapak Ibu sekalian." Siapa mereka? Adalah kita yang berkumpul pada malam ini memperingati Isra wal Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu, Bapak Ibu sekalian, dilanjut dengan ayat Allah. Tadi dalam perjalanan Isra. Subhanalladzi asra bi'abdihi. Yang diundang Allah itu dalam ayatnya, Bapak Ibu sekalian, de'gaga lain kecuali adalah ata, bi'abdihi. yang diundang itu adalah Rasulullah Muhammad, berarti salah ayatnya. Kalau Rasulullah yang diundang, harusnya ayat mengatakan bi Rasulillah. Ada juga yang mengatakan peristiwa Isra Mi'raj Rasulullah itu yang naik itu ruhnya, tinggal jasadnya. Berarti salah lagi ayat kalau ruhnya yang naik. Harusnya ayat mengatakan subhanallazi asra bi ruhihi. Tapi kenapa Allah mengatakan bi abdihi? Yang dimaksud dengan bi abdihi itu adalah hamba, ata. Iyapa tu niaseng ata tauwe, Pak Bu, ku dua yappunnai. Pertama, nanti kita dikatakan ata, manusia, hamba. Yang pertama, mesti engka nyawana, mesti to engka watakkalena. Iyanaro ritella tau ata. Nyawa, watakkale ipassiddi, riaseng tau. Tapi ku lisuki matu pole mammiraja, nato mammotoro, na nyawa luttu yase ulutta, de to kada tau, tapi makkadaki bombo. Tapi ko to mammotoro matu, naengka iruntu tau palliwe tengngana lalangnge, le paressa, de gaga nyawana, makkadaki to mate. Nigi-nigi tau salo de nassempajang, leibarakeng nyawa luttu-luttu. Nigi-nigi tau salo de nassempajang, nasengi alena agama sallang, leibarakeng to mate jokka yase'na tanae. Kan iyapa riaseki ata, Pak, ku iyaro yappunnairo. Iyapa riaseng ata tauwe pole ri Puang Allah Taala, iya ku engka nyawa, engka watakkale. Iyaro ata. Tapi iya ku to mangaku, magampang. Magampang ku to mangaku. Keluarga katu ya palura, gampang. Yang jadi masalah nangaku moki ga palura. Keluarga ka tu ya Pak Komandan, Babi Kamtibmas serioro ennaro baru keluarga ka. Yang jadi masalah, nangaku moki ya Pak Komandan. Bukankah nantinya, Bapak Ibu, ada sekelompok manusia yang terus berteriak di hadapan Allah, "Engkani atammu pole Puang, engkani atammu Puangnge, engkani atammu." Najawabpi Puang Allah Taala, "Tania iko atakku, atanna mo linoe, atanna mo jama-jamammu, atanna mo bosmu." Upattekki ga lallung lino, Bu? De nawedding pattette lallung lino. Aga nianre ko dena lallung lino? Gurutta Pak Imam kan ustaz guru, Pak. Gurutta guru kami kan imam juga, mengajar juga. Berarti nalallung lino, nalallung tu akhirat. Cuman makku ceritanna. Coba ibu-ibu jawab. Ya, kema-kema mukki, Bu, dia ga. Ya, ini engka to beppa ku makkema to ka maccarama, tapi de gaga. Ya, kema-kema mukki. Ya. Ukutanaki jolo, Bu. Tega maloppo, tallo manu'e atau Masjid Nurul Ilmi Salo 1? Masjid. Maloppo masigi to. Tapi alaki gare tallo manu dua, Bu, tapaddekki ko matatta. Ah, makkutanaka, tega maloppo, tallo manu'e atau Masjid Nurul Ilmi? Talloe. Magana maloppo talloe? Ah, maddekke ko matae. Dunia itu, Pak, diibaratkan tello biccu. Iya ku mutaro tello yolona koro pintuna masigie, nappa soroki 30 meter mitai, de napita telloe, Pak, babanna masigie pita, onro loppona telloe akhirat. Tapi namo pekko biccu'na lino, iya ku muparikantong ko matammu, de memang napita masigie. Namo pekko biccu'na lino, iya ku mupadekke ko matammu, Pak, de memang napita masigi. Pekko carana mepita na madekke. Salah ki ku padekke lino ko matae, de na salah. Tapi iya ku tama wettunna marobbi iya tu, tapakesa-kesa tallo manu'u yolona matatta kelima, iya ritella sempajang. Kucontoh ya, maddekke telloe. Hayya 'alas shalah. Duhur. To, abira dicek to. Tamasi assara, dua, tiga, empat, lima. Ih, tapi bapak masih. Kekur Bapak Ibu. sekalian. Inilah Bapak Ibu, iya pa riaseng ata tauwe, Pak, iya ku degaga wedding puataki kecuali Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, iya pa riaseng ata pole ri Puang Allah Ta'ala, kalau lulus dari ujian Allah. Liujiki tu, liujiki. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu. Makkedai, Pak, tauwe, matappaka iya lao ri Puang Allah Ta'ala. Tapi makkeda tu Puang Allah Ta'ala, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Aja mangaku alemu matappa, iya ku de niujiki ri Puang Allah Ta'ala. Magi niujiki? Apa me ipenre darajatna to passempajangnge. Coba-coba gare paresse ko Kecamatan Sawitto, Pak. Tassiddi masigi ko Kecamatan Sawitto, engka cau uttuna tapi tuli nadapi masigi. Tapi engka tau pagala pa uttuna, ku nadapi masigi natambaini pa gasna motorna. Jadi gala ga passempajang tauwe? Tania gala. Apa bennengngi gala passempajang tauwe pakko masigi, jokka maneng to magala uttuna. Tapi degaga passempajangki ri masigi'na Puang Allah Ta'ala kecuali pammase. Jadi kuangka to dapi masigie, to masigi tu. Isise natama kalaku pakuangka to de nakkeda sempajang tappakkeda bangsana manus tassoro to masigi. Kada manengka? Wettunna engka anging, Ustaz, de naluttu pangatana dena. Na to de nakkeda sempajang, nasallang. Tapi anu, Ustaz, Pak berjamaah, wettunna engka anging luttu pangatana. Ya kutu madoro tappa nang pedangnge kido-kido, cocok, cocok, cocok. Pak Bu, luttu pangatana passempajangnge, apa ahasiban nasu ayyutraku, leyujiwi. Tapi ku to de nengka napigau parentana Puang Allah Ta'ala, luttu pangatana, de niuji, lecallai. Itu bedanya, Pak. Jadi aja lalo me mubangga makkeda, engka tu masigi, de nengka nassempajang, de nengka namalasa, namuita yanu Pak berjamaah, simapeddi-peddi uttuna. Wedding jadi peddi uttu ta sempajatta, peddi uttu ta onrona Puang Allah Ta'ala, lollo dosa-dosata. Tapi wedding jaji bangsana rupa, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Itutu memanni atinna. Makkeda Puang Allah Ta'ala, malaika siseppa sipulangngi, balender matu dalam neraka. Ini Bapak Ibu sekalian. Makanya itu yang dimaksud dengan apa? Leyuji, leyuji tauwe, Pak Bu. Ilanti bawa ga pale para nabi dan rasul, Pak, ini yuji jolo, yuji tu jolo. Igelar bawa ga pale makkeda nabi, rasul, kalau tidak diuji. Coba kita buka, Pak, beberapa kisah para nabi dan rasul, ujian yang diberikan oleh Allah. Nabi Yunus, ilalangi wattanna balewe, namanya ikan nun. Apa iya tu kutappa, apa maddupa-dupang? Ha? Iya kutappa'na malaikae, de nammenre, de to nanno. Jadi ku malaika lo kanang, sulo kan lo kanang. Jadi de nammenre, de to nanno, tappa'na malaikae. Iya kutappa'na para nabi dan rasul, de nangka nanno simenre-menre'na, namoni yuji. Ampai Nabi Yunus, wattunna ilalang wattanna balewe, de nangka naputus asa, tapi tuli beristighfar Nabi Yunus, "La ilaha illa anta." Ih, nyamanna de, kusiolokki ibu majelis taklim. Pak, Bapak Ibu sekalian, tuli menre tappa'na, Pak. Sidi pakutappakki Nabi Ayub. Nabi Ayub, Pak, olokolo'na cappu, waramparanna cappu. Noga tappa'na Nabi Ayub, menre'mi. Makkeda Nabi Ayub, "Sukkuruka, apa purani mega olokoloku, pura tona sogi." Makkeda ero papparigandai, "Apa muala sompe Puang Allah Ta'alamu, Ayub? Nacappu olokolo, cappu waramparammu." Nakkeda Nabi Ayub, "Sukkuruka, iya, apa pura mega waramparangku." Berarti menre tappa'na. Akkoni mappayaseng ata, liujiki memang. Meki lo masigi, Pak, mega tu ujianna. Engka si mabbici. Apa je muala lo marengkalinga paccerama. Na iya tu paccerama masuk kanan keluar kiri. Harapan itu masuk kanan keluar kiri, berarti laloi. Ku masuk kanan keluar kiri, berarti laloi. Iya degaga harapan ku loki marengkalinga ceramah, masuk kanan keluar kanan, berarti lantangi. sekalian. Iya, ko engka to podangngi koro, Pak, masukkana telur kiri, makkeda ka harapan itu. Bangsamu itu degaga harapan, apa masukkana telur kanan, lantangi. Ini Bapak Ibu sekalian, liuji itu paliuji ki. Iya tona tu marajji, Pak, setang mallinoe. Kedua rupa mi setang ko Penrang, mallino dena mallino. Ampe makkeda ayat minal jinnati wan nas. Iyanatu ampai ku meki tama ilaleng bolata, Pak, tamba-tambai tellu sura. Bapak Ibu, tamba-tambai tellu sura. Ku meki tama ilaleng bolata. Ye, tabaca kul huwallah ikke tellu. Di tabaca kul a'udzu birabbil falaq ciceng, nappa tabaca kul a'udzu birabbin nas satu kali. Ricappa'na iyaro kul a'udzu birabbin nas, makkedaki minal jinnati wan nas. Dua koro, oh Puang, tapabelai bolaku pabbici'na dua, setang mallino, de'na mallino. Minal jinnati wan nas. Iyami matu kullisuki bolata, aja namula gola pada ustaz taunang. Pangkajasi matu lisu bolana patangamanni mani nalattu, tappallagu. Bismillah, kada lakkena tamano, namo de talagu ladda. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi mesti pada diuji, diuji oleh Allah. Itulah yang dimaksud bi abadihi ata, yang mengaku ki ata, mesti diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanjut. Bi abadihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Tette 10 kepada ya. Ya ku malliwang cedde kabbi mokka. Tapi ku de nalattu tette 10 nacauki kabbi tokka. Aja namugure paccarama. Ini Bapak Ibu yang disampaikan tadi oleh Pak Camat, Pak, yang mewakili, karena kami termasuk ofisial, Pak, di Barang Palie, di musabaqah. Jadi mohon maaf, setelah ini Pak langsung berangkat ke Barang. Lanjut. Lotega Nabitta, Bapak Ibu, ipajokka Nabitta dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Engka pakkutana, maga sini bawa Nabitta lokkoro, mani patteru siseng menre. Hikmana, hikmana. Ya ku me makanja sempajatta, me matanre darajatna sempajatta, meloki makanja khusyuta massempajang, mulai dari masjid ke masjid. Yang dimaksud dari masjid ke masjid, Pak, tania tero, apa engka gasi bettuanna wennie? Engka gasi baja, massempajang lori ku Paleteang, massempajang asara ko Malimpung. Iya. Lao Kabere massempajang magaribi, nappa tarru lo Enrekang Kota massempajang isa. Namba menre subuh, lisu mele, makkeda benena polong roko suanni, makkedai dari masjid ke masjid. Wah. Tanna tu kuaro, Bos. Tapi yang dimaksud dari masjid ke masjid, kalingai, maccaritaki yolo bolata, Bu. Pura maccaritaki, maccaritaki tappa tama lorongnge, loki masigie. Poleta masigie, ilanjut si caritae. Iyanaro yaseng dari cerita ke masjid, ke masjid ke cerita. Palura ri kantoro'na lo masigie, polena masigie palura lo si kantoro'na, dari kantor ke masjid, masjid ke kantor, iyaro bettuanna. Apa silengeng tu pade kukkada de nassa, silengemmi sempajangnge, ku to ri bolata cale aleta, ku to mabberjama, mesti silengeng. Walaupun, Pak, kita semua istiqamah ingin khusyuk. Elo maneng kita khusyuk massempajang. Ya tonaro khusyuk, Pak, oh, mohon maaf. Ali bin Abi Thalib, Pak, secerdas-cerdasnya Ali bin Abi Thalib adalah jenderalnya ilmu pengetahuan, ijin ko Nabitta. Ya Ali, assempajakki dua rakaat, ya ku khusyuki ale surubakku siddi. Massempajanni Ali. Pas melo massalamualaikum Ali, tappa ningerra surubangnge, makkeda warna ijo matu mi kuala. Purana massempajang, Pak. Assalamualaikum, assalamualaikum. Tappa makkeda Nabitta, warna aga Ali? Tappa coppa ijo. Makkeda Nabitta, de muhusu. Makkeda, ya Rasulullah, paccappureng ijo itu ngarang. Ini Bapak Ibu. Ampai tu ko masigi tapae, Purana massalamualaikum gurutta Pu Imang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Matti gurutta Pu Imang, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim." Magi nama istighfar gurutta Pu Imang, aja gammai engka tarona massempajang nasobbo-sobbo paringngerratta, ampe me itempele istighfar. Kan engka to massempajang, Pak, massempajang nasappa toi doi'na. Allahu Akbar, anro 50 sabbu. Makkedani gurutta Pu Imang, "Waladdallin," ingerreng. Makkeda, "Oh, 35, 15, pole besi." Kenapa? Tidak dipungkiri, itu tidak dipungkiri. Allahu Akbar, lari anak-anak monri, kada appoku iyaro, appoku iyaro. Lisu pako, lisu pako, oh, tatta kuku galisi, gitu. Gitu kan, ya? Engka tu nenek makkeda, "Silari-larimmu iko, sujud to lari tokko, ruku to lari tokko." Makkeda, "Appona, berarti de musujud, nenek." Itu dia, Bapak Ibu sekalian. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi para jamaah ko masigi pa, mohon maaf, mega nanilai Puang Allah Ta'ala. Tania pabbere jamaah bawang nanilai Puang Allah Ta'ala. Namaccaki dia pole pa 27 darajat. 27 derajat, Pak, perbedaanna. Saja sempajang itu massempajang ko boleh sah, tapi beda ko to mabberjamaah. Marepe napodakki gurutta ku pesantren, "Al jam'atu barkah, al jam'atu rahmah." Setiap anu mabberjamaah ibarakkaki, setiap anu mabberjamaah imasei ri Puang Allahu Ta'ala. Ini Bapak Ibu sekalian, maka nakume makanja sempajatta, Pak, mulai dari masjid ke masjid, Bapak Ibu sekalian, iyanaro talla berjamaah, Bapak Ibu sekalian. Anre parobbi na berjamaah melalui bang. Kayeri atau tongetta amatengatta, Bu. Okkomi bang monro. Saya biasa sampaikan kalau taseng. Manengka atau tongetta amatengatta, Ustaz, rini bang monro. Itu ya. Iwettu tajaji ko lino, akkeda bu bidangnge pasuali ko puskesmas to. Mana bapaknya ini? Mani sappa bapakna? Apa mi bangi nanae? Coppa matuanna. Ada di WC bu bidang. Kada kenapa bu bidang? Ini ibangi, ini itu masuk bidang. Ini apa lagi? Cocok tuh. Cocok tuh, Pak. Nah, apalagi guru teh masalah, Pak. Saya selalu sampaikan, saya kerja di KUA, Pak, Bu. Saya sedikit promosikan juga tempat kami dapat rezeki. Itu kan, Bapak Ibu sekalian, mesti mangka pakkutana ero, khususnya itu calon pengantin ketika dicapi. Pertama, Pak, ikkutanai jolo massempajang mukki ya. Muasangi sallang alemu. Oh, engka to, Pak, calon pengantin kada. Iya. Biasa mau ko mabberjamaah ko kampung. Iya. Jangan aja naselesai pertanyaannya. Nah, ijebani, siaga pale pintuna masigimu ku kampung? Ada yang menjawab, lima. Manasani dia sempajang ini. Lopa tu masigimu ku lima pintu. Karena lima. Ini Bapak Ibu sekalian. Pertanyaan kedua Bapak Ibu, inilah. Macca moki ga mangaji, tappa massempajang. Macca moki ga mangaji, tappa mebotting. Iya, pura ke panre tamma. Panre tamma itu, Pak, bukan jaminan. Siagi-agi anak-anak pura panre tamma, purani panre tamma, de nami mangaji. Apakah purana tamma? Ampeni. Makanya para imam yang hadir, Pak, banyak imam yang hadir malam ini. Ya kuangka lau bolata pimang, nami panre tamma pona, nadi na tamma, aja panre tamma pimang. Nah, kadang kamu je lalanna pimang, kadang pimang apa lalanna? Palari pimang. Gangkanna ipanre tamma appona, pimang lari appona takkajanna. Itu semua pimang lari appona takkajanna, pimang simangaji-ngajina, appona simangaleng-alengna. Ini Bapak Ibu sekalian. Makanya saya ulangi kembali Bapak Ibu, lori aleta mana. Jadi atuo-tuongetta, Pak, ribangngi pertama. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ibangngi kanangnge, ikamaki kirie. Ampe tu kuang kanana mammaling-maling, de' ne ipodang ada, biasa gora bali bolata makkeda, pura moga je mukamaki anakmu. Ini Bapak Ibu sekalian, pura moga je mubangngi anakmu. Nasaba atuo-tuongeng pertama taparibangnge, tapi kutu memate, de' gaga lebih cikaki kecuali cappa'na sibangnge. Aga cappa'na bangnge? La ilaha illallah. Iyanaro marepe mobbiki ko masigie. Tayangkalinga tu pabbanna masigi e. Oh, nigi-nigi to marepe mabbang, to sukkuru a, iyaro pabbangnge. De'gaga sandala mariolo tama cappe ilaleng suruga kecuali sandalana pabbangnge Bilal bin Rabah. Tapi iya tu biasa pa tau tuli Bilal bin Rabah mi nateppu. Tapi engka to pabbanna Nabitta malolo. Malolo. Anak muda, malolo, makanja suarana. Sebelum masuk Islam, Pak, iya anak muda e, tuli napabbicara Bilal bin Rabah. Apa magai? Dua memang kanjana suarana. Tapi pas tama sallang diangkat menjadi muazin, namanya Abu Mazhura. Iku mabbangi paccindo memang anak muda. Kelebihanna Abu Mazhura, iya ku nateppa buluana, de nangka nateppa yoloang, apa purai yakkatenni yoloang buluana ku Nabitta. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi ko engka anak muda, anak muda koe, de tu namacce fukatte ko mubali mabbang. Iya to siro idi ro, de ni dapi mabbang, ku mabbangi tau aja na manguja. Ya anu si mabbang, iko na pele mabbang. Ya anu si, wah, mau apa? Zaman-zaman kami na magampang, Pak, ko kampotta Penrange, iyanaritu zaman-zaman mappassalae. Iyanatu jama-jama kami magampang pa mappasala. Tapi mappacoco, tacciddi pa le belajari. Makana tu palura, engka tu masyarakat atau palura pada sipa'na panyue. Engka tu masyarakat atau palura pada sipa'na manu'e. Aga panyue sipa'na? De namega atte'na panyue. Bakka de tu nangka, de nangka niangkalinga moni panyue. Tapi paressa gare tello'na birinna tasie, 50 ta 40. Engka to tu masyarakat palura, de namega atte'na, tapi ku kerja bakti tauwe, tuli engka baliwi padusu palingkungan. Tapi engka to tu masyarakat pada sipa'na manu'e, lele makkaka, ka, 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 ka. Naprotes maneng maccenne. Iparessa tello'na duami kamporo kallalosi. Ini Bapak Ibu. Artinya pa yakungka mejama de nengka namuncul tapi ku protes pau. Manni anu mabbang, manni untung-untung angka tu mabbang, iya paling kuasangi salah pacocoi. Tapatudangi aja tapakasiri. Pak, beda tu mappacoco, Pak, beda tu mappaguru, beda mappakasiri. Tapi kanja ko masyarakat atau palura, ya kuengka massipa pada manu'e, nekia tello'na pada panyue. Mega bicaranna, tapi tello'na pada panyue dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah yang diinginkan Bapak Ibu sekalian. Pak, apa ya tu ku masigi yurusu, Pak? Tandampai kamaraja. Okone tu setangnge tuli me mampaiki. Ya ku masigi yurusu gurutta paimang, tallu me napasisala-sala setangnge ilalang masigie. Yang pertama pagawe sara padanna pagawe sara. Ya ku pagawe sara padanna pagawe sara sisala-sala. Niga name mabbang, niga name imang, niga name pajalangi radiona masigie, sibombe manengi tallu. Yang kedua, Pak Bu, me napasisala-sala setangnge ya ku masigi yurusu. Panita masigi padanna panita masigi. Ya ku panita masigi padanna panita masigi sisala-sala. Niga name jilleng pakanjaki palapongnge. Niga name melli kipas. Siddi kipas koro, siddi kipas koe. Apa pada-pada padde'na nyambung. Tapi mammase-mase, makanya assiddiganna panita Masjid Nurul Ilmi ampe mammirajaki wenni. Ini Bapak Ibu sekalian, aga pi me napasisala-sala masigie, aga pi me napasisala-sala setangnge dalam masigie. Pabberejama padanna pabberejama. Ya ku pabberejama na padanna pabberejama sisala-sala. Niga name monri napuima. De ku mesi deppe ria, pamagi, de ku mesi caca, niga name monri napuima. Iya ku iya napae. Tapi ku iya tallue pasi mase-mase, okkoni pappakalata dibelakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan setelah itu, Bapak Ibu, yang paling terakhir, de gaga lise'na onrona ipallise sempajangnge, kecuali ri pakkalawanganna pa sempajangnge. Iyatu onrona ipallise sempajangnge, tania Allahu Akbar na, Pak. Kan tallu pesanna Luqmanul Hakim kepada anaknya. Apa pesannya Luqmanul Hakim kepada anaknya? Oh anakku, ya ku me'ni paddua Puang Allah Ta'ala, sappaki onrong ko linona, ya de' nita ku Puang Allah Ta'ala. Luqmanul Hakim, degaga tu laleng ipaddua Puang Allah Ta'ala, Mbok. Makkeda Luqmanul Hakim, ampai degaga laleng ipaddua Puang Allah Ta'ala. Makkedasi Luqmanul Hakim, "Eh, anakku, aqimus shalah, patottongi sempajangnge." De nakkeda laksanakan. Apa iya dilaksanakan sempajangnge, Pak, belum tentu ipatottong. Tapi ku ipatottong sempajangnge sudah tentu dilaksanakan. Na onrong ipatottong sempajangnge ri pakkalawangenna. Allahu Akbar. Puang Allah Ta'ala maloppo. To? Iya matu ku puraki massempajang Isa, berarti engka tu pakkalawangenna sempajang Isa e. Isa pakkalawangenna tama subuh. Ternyata bali bolata, Bu, malli oto. Tette aseramani nangka pole Makassar oto loppona. Yaku mitai, akkadaki, Bu, Allahu Akbar, maloppo otona bali bolaku, tapi maloppo paki Puang. Aja tu memang sirati. Bali bola malli oto, sukkuruki engka nawedding monro macci olo mangantara botting. Cocok, Bu? De'na musisuru makkutana ko bottingnge, kosong otota, kosong otota. Muruntu la sekke cidding jawanna pong. Bapak Ibu sekalian. Imam apa? Iyatu yaseng passempajang alewe, Pak. De nakkada Bapak Ibu sekalian ipakanjaki sempajangnge, tapi pakanjaki sempajatta, pakanjaki to ri pakkalawanganna. Ampai tu passempajang tauwe, Pak, mohon maaf, dampai waraja, ijaga ri pakkalawanganna. Passempajang tauwe, makanja mase-mase talo ri bali bolata. Aja natuli HP tami tuli toddo, itoddo, Pak, Bu. Sampuni bali bolata HP tamo pali toddo. Yusemmana makkada mabbuang itu ko benteng bali bolamu sampu de muale sara. Najampangi manengi mabelae. Najampangi manengi mabelae pacama palura. Apa engka yaseng video call. Na video call lo Samarinda. Napaccenne lo Tarakan. Napaccenne lo Malaysia. Apa kabar Paci? Apa kabar Maci? Gangkanna mapaddiwattanna nappai nobbi bali bolana, ewai kae, makkadi bali bolana, obbi di macimu ko Malaysia. Ini Bapak Ibu sekalian. Ayo nanti ku Bapak bicara-bicara napa berarti ini apa yang ceramah. Ini Bapak Ibu. Marota paling sali ini dimuliakan Allah. Oh, kulir mai paling sebenarnya. Aja tu memeki nakanna pariganda di imang-imangnge. Apa engka to tu, Pak, menre yase bulu magguru, no, nappi dung ngasso pole magguru, tappa kada primang, kuruntuni lise'na sempajangnge, de napada sempajatta. Oh, akkada primang, apa lise'na saba, nakkada kuruntuni. Iya sempajakku primang, namo de kusale onroakku, pura to massempajang. Oh. Nakkada primang sempajang apa? Sempajang apa sulapa? Nakkeda Puang, "Paguru kae." Iyami ripau Puang, api totong, angin ruku, wai sujud, tanah tudang, upayaku. Sempajang kuttu, Pak. Iya, mama, Pak, Ibu. Kami belajar di pesantren, Pak, sampai saya kuliah S2, degaga patoppudangnge makkuaro. Akkeda iyaro sempajangnge ro, namo iyami ritappu. Degaga patoppudangnge makkeda, namo de nassempajang tauwe, makanja musipae, paguru sala maneng itu. Iko engka to makkeda, namo de to massempajang, makanja musipae. Mohon maaf, Pak, aga penal massempajang Nabitta. Natau pakanjana sipana. Ini mohon maaf, Bu. Pak, iya tu lise'na sempajangnge, pekko je carana memang lise' ko de mupigau polina. Contoh-contoh, alaki gare barra dua kalemu, Bu. Nappa maddempareng tangngana galungnge. Iyaro ka barra lise'. Yang maddempareng barra tangngana galungnge, 2 taung taja de natuo sini. Apa langsung lise'. Tapi aga pole addempareng? Koli. Tega kolina? Iyaro yaseng resa gaba, yaddempareng tangngana galungnge, tuo asele. Akko toni sempajangnge, pigau jolo kolina, nappa ko memang lise'. Aga kolina sempajangnge? Yang pertama, kita singkat. Mesti majjenne patauwe najaji. Namo liwa kanjana takabbere, Allah. Oh. Pangkato je memang gurutta de. Gurutta apa imam, Pak? Gurutta, Bapak Ibu sekalian yang sudah banyak dicetak penceramah, ya, gurutta apa imam. Kan katu biasa kita mattakabbere, Pak. Liwa lampena, naleng spasi barna. Allah. Bang. Sampai hari ini, Pak, de' fanang kena paggurang guru ku pesantren koro. Engka to liwa lampena panagoccang alena Allah. Biasa paggurutana makkadaka, "Mana malampe ladda?" Makkada, "Iyaro iya Ustaz, ku mattakabbereka, kupalattu memanni aleku siruntu Puang Allah Ta'ala, nappa kakkada Allahu Akbar." Meladda kapodai makkadaka, "Mati laku tu pale itu." Toh, iya ku makkada Allahu Akbar, engka tu malampe-lampe memang. Allah. Napasilolong niatna, Pak. Ampe malampe-lampe, Allah, natappu tu niatna. Engka topa tamana Allahu Akbar, de' tosi malampe Allahu Akbar. Apa purani nappu niatna Allahu Akbar. Aja na mappangewang iyaro. Aja na si mappangewang makkeda sale anu, sale anu. Iyaro sale de' nassempajang anu. Mudodong si tappani anu, tau baru-baru sadar. Iya pe kuasangi sala patura na pagguru. Sale ji anu, sale ji anu, sale ji anu. Nangkalinga apa kada paja mai atu sala mani. Paturani nappa pacoco. Ini Bapak Ibu sekalian. Ini mohon maaf. Jadi pertama, kuli'na sempajangnge majjenneki jolo. Iya apa Pak kuita biasa ko loki majjuma? Engka pale, mohon maaf. Napandang enteng ro jenne pada tenda-tenda mi waiye. Aja lalo mai pigau di komai salo e. Iya ko telu pertama kuna baca pakkatobbae barakallahu li. Pekko carana muruntu barakkai bagi memang nappa ko lupa tama. Tekko Bapak Ibu sekalian. Jadi itu yang pertama, kuli'na sempajang. Yang kedua, kuli'na sempajangnge mesti maringngarang pa tauwe. Mapa na maringngarang? Apa iya ku lorong, paringngarang lorong, ini akan lorong. Mesti makanya apa paringngarang. Kuli'na yang ketiga sempajangnge, Bapak Ibu percepai. Bagi sebetulnya. Nah, kuli'na sempajang yang ketiga, mesti engka bacana. Mesti engka bacana. Aga kuli'na sempajangnge bacana? Ibacai Al-Fatihah. Makanya ibu-ibu, ya ko engka ana'ta biccu, ini suroni mapal Al-Fatihah. Ini suroni mapal Al-Fatihah. Aja na guru pengajinna. Ya pilih ibu sendiri suroni mapal Al-Fatihah. Setiap massempajang anak Bapak Ibu sekalian, maka mesti runtu toki pala apa itu massuroni. Jadi, bacana sempajangnge mesti baca surat Al-Fatihah. Apa ku pammukku, degaga masalah. Kul huwallah nabaca dua pui, nabagi dua pui massa. Kul huwallah nabaca pui mapparaka pertama, kul huwallah raka kedua sah. Tapi aja lalo mutiti ceramaku, de na melo masigie, apa tuli kul huwallah meni naganrusu ku bolana. Ini Bapak Ibu, saya mohon maaf dulu. Iya, yang membagi saya mohon maaf dulu. Ya, cedde to mani. Ya. Ini Bapak Ibu. Oh. Jadi aja sih buktikan ceramaku, Pak. Jadi tetap Bapak Ibu. Dan yang paling terakhir dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasamanna kodi ni Bapak Ibu. Yang paling terakhir, iyanaritu kuli'na sempajangnge mesti totto ruku, sujud, tudang, kedo-kedo, iyanaritu talla Bapak Ibu, kuli'na sempajangnge. Tapi kan napagguraki gurutta Bapak Ibu sekalian para muballigh, ya pa ku de mulle tottongnge pattudakki. Ya pa ku de mulle tudangnge dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada ini mulle tudangnge katolliu pa massempajang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja name iya alasan pa talle sempajang. Degaga pakkutana pertama, Pak Bu, narekko purani liamma ri kibburu'e, kecuali sempajangnge. Ampai tu, Pak, engka to mate narekko pura ilamma, nabaca gurutta paimeng talkingnge. Oh, almarhum, almarhumah, narekko engkani dua malaika'e makkutana lao ri aleta, niga puatta, de'gaga jawabanna, Pak, kecuali Puang Allah Ta'ala itappu. Ya marepe'i makkeda Allahu Akbar, maringeng tu matu kasi jawabanna. Niga nabitta, itappu asenna nabitta, pada-pada tappunna wettutta mattahiyya. Niga imatta, ibacangengngi Akorang, pada-padana bacana Al-Fatihah ri laleng sempajangnge. Niga pale silessuretta, muslimin wal muslimat, mu'minin wal mu'minat, aga pale angngoloatta, tottoki hadaki bala, pada tottonna wettutta massempajang ko lino. Maka Bapak Ibu, aja muammatu-matukangngi ri talla'e sempajangnge. massempajang. Aja nayala prinsip iyaro, makkada yanu lagi ustaz matoa mani nassempajang, sukkuru yanu, apa matoai name massempajang, mudapi moga alemu matoa name massempajang. Yanu lagi ustaz matoa mani nalo mabberejama, sukkuru yanu, apa matoai name lo mabberejama. Yang jadi masalah, Pak, idapi moga matoa na to melo mabberejama. Makkada ada-adanna, Pak, yang diajarkan kami di pesantren, yaku to sogi maraja sidakka ipojiwi, yaku to kasiasi maraja sidakka ipoji ladde ri Puang Allahu Ta'ala, yaku to kasiasi de'na mabangka lo ri padanna rupa tau ipojiwi, yaku to sogi de'na mabangka lo ri padanna rupa tau ipoji laddai. Yaku to malolo umuru'na napassempajang ipojiwi, tapi pole lao pole matoaki napassempajakki ipoji laddai ri Puang Allahu Ta'ala. Ini Bapak Ibu. Kuani to, cappuni, ibagi, jalangkote. Hai, pajatona. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, banyak hal yang saya sampaikan Bapak Ibu, akan tetapi cappu toni jalangkote ibagi monri. Jadi mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini dapat dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, sebelum doa nanti oleh gurutta, saya hanya mau peringatkan, dengar kita baik ini, Bu. Ya. Ini kan kita sudah 27 Rajab, di. Ya, makanya tadi MC ta mengatakan perayaan, benar juga, karena memang kita rayakan ini karena pas 27 Rajab. Tapi doa ke malam ini, Pak, apa? Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban, ballighna Ramadan. Bu, minta kita kepada Allah mulai malam ini, mudah-mudahan di bulan Rajab ini kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberkahi umur tadi bulan Sya'ban. Ya Allah, siapapun yang berkumpul dalam masjid ini, sampaikan umur kami, ya Allah, di bulan Ramadan, Bu, ya Allah. Saya hanya peringatkan, Bu, sebelum memasuki bulan suci Ramadan nantinya, mari kita peduli kepada sesama manusia. Termasuk Bapak Ibu sekalian, iyatu matu ku buka puasa ni tauwe. Naibacani ro salawai. Pangka tu mesti tuli engkalinga matu ro salawai ku miki buka puasa. Ayo kita sama-sama, Bu. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Engka tu matu indo, de napaja maddunnu kasi wai matanna. Nasaba napikkiriki manengi kasi ana'na mabelae, napikkiriki manengi kasi ana'na yellembaina ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Yakuni bacani matu yero salawai, Pak, Bu, engka to tu matu anana biccu lari kasi menre onroanna, de napaja maddunnu kasi wai matanna. Eh, Puang, tamasi kasi Rammala, Puang, naiyakia iya de'gagani kasi indo, naiyakia amboku. Pak, Bu, namo de mualengi doi anak yatim piatue, museppurru bawang ulunna menre, nappa millo doangeng lo ri Puang Allahu Ta'ala, termasuk koni tu riona Nabitta. Lisu Nabitta pole malleppa, Bu, engkana Nabiccu de napaja terri ri lalangnge, makkutani Nabitta, magi de mupaja terri na? Makkeda kasi iyaro anana biccue, "Oh Rasulullah, iya kasi mateni indoku, iya kasi mateni amboku, ya Rasulullah. Andai kattuo mopi indo amboku, ya Rasulullah, engka tona pada sibawakku lo mattarawe." Tetti wai matanna Nabitta, nassappurru ulunna anak yatim piatue, pajai terri na pajai terri. Makkukoe ambo'mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kakammu iyanaritu Fatimah. Bupa, ipenrege watakkaleta lo tana Makkah, ternyata engka bali bolata kasi de napaja terri nasaba maluasang. Ipenregai watakkaleta lo Madinah, siarai kuburuna Nabitta, tapi engka kasi anak yatim piatu, pappojinna Nabitta de naipedulika kasi ri bali bolata. Ini Bapak Ibu sekalian, mudah-mudahan kita mendapatkan semua bulan suci Ramadan, dan insya Allah Bapak Ibu kita berkumpul, dan mudah-mudahan dapat bulan suci Ramadan dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala segala ibadah Bapak Ibu. Dan insya Allah doa Pak akan dilanjut nanti oleh guru tadi melalui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhir kata, minallahil musta'an wal itiklan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.